Dalam Al-Quran, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya, orang-orang yang selalu menyombongkan ini hartanya, apa kata Allah? "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Batena Puang Allah Ta'ala mapparingerrang, Pak. Batena Puang Allah Ta'ala mapparingerrang, kuini tu. Makkeda jamuni mutaliwa-liwa nasaba aga-aga isanaimu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Kullu man 'alaiha fan." Sesungguhnya apa yang Kami ciptakan dalam permukaan bumi ini fan, hanya fana saja, akan binasa, akan hancur. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang tidak akan pernah hancur hanya satu, apa itu? Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak akan pernah hancur hanya kemuliaan Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Makkutana si Puang Allah Ta'ala, kira-kira agakkupi pappinyamekku melo massakkareng? Egana dinalekki Puang Allah Ta'ala, Pak. Kullu man 'alaiha fan, semua apa yang Kami ciptakan di dunia fan akan hancur, cappu. Yang selama ini menyombongkan kita waramparang, waramparang akan hancur. Yang selama ini menyombongkan kita terhadap bali bola, oto, kendaraan mewah kita, mentang-mentang mangotoni bali bolata daripada motor, ada kesombongan dalam hati kita. Sampai-sampai, Allahu Akbar. Borro paga. Engka maneng bali bolana. De' maneng nagili-gili jamaah dimuliakan oleh Allah. Sombong. Kendaraan pun bermiliar, 400 juta taliar, Pak, Bu. Ternyata fan, dia akan hancur, akan binasa. Agapi, iye, AC, okko Tanru Tedong, jamaah dimuliakan oleh Allah. Okko Sidrap, mereka dimuliakan, subhanallah. Mereka diangkat bahwa Kabupaten Sidrap adalah kota besar, kota beras, jamaah dimuliakan oleh Allah. Bahkan nomor satu mungkin. Subhanallah, taungnge, jamaah dimuliakan oleh Allah, banyak yang gagal panen. Aga nakiring Puang Allah Ta'ala? Allah kirim balao. Tapi itu ada nakiring balao. Makkeda itu Bulukumbae balesu. Allah kirim balao. Akhirnya saya di sana silaturahmi. Makkeda de'na wedding jaya seddiro balao ero, iracung ro. Makkeda de', Ustaz, namakko pura maneng ki nasi ijama, Ustaz, ijama maneng ki. De' ni sepule pegi masa balao, Ustaz. Itunu naseng anunna makkeda, makkeda itunu naseng ro sabona Ustaz na yaseng di mate-mate, sekali pole pegi maneng balao Ustaz, kada ka. Iye, na iya ladde ni dosa makkukue. Iya, wedding jaji mancaji paccalla, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jamaah dimuliakan oleh Allah, hikmah pertama, tolong, hikmah pertama, jangan pernah sombong. Yang kedua, hijrah ki. Hijrah dari yang kurang baik menjadi baik. Riolo de'pa tassempajang, makkokkoangngi assempajangki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini pesan saya selanjutnya, Pak Bu, pakessingi sempajatta. Masih bisa dilanjut, Pak Bu? Masih bisa lanjut, Bu? Nah, betul, betul, Pak? Ala leppenni amme. Macam itu tuh bolata ya, kota Tedong, Pak Bu. Iya, saya tambah sedikit, Pak Bu, yang dimuliakan oleh Allah. Tabe, pesan kedua saya, tabe Pak Bu, pakessingi sempajatta. Assempajakki, assempajakki. Kenro-kenro ka maccarama, Bu, tette upasengengngi sempajangnge. Magi sempajangnge, Pak Bu, yappasengengngi, awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamati as-shalah. Na iya mammula-mulangngi iparessa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang, iya dimuliakan oleh Allah. Iyako makanjai sempajanna tauwe, insya Allah akan bagus segalanya. Iyako masolangi sempajanna tauwe, maka ye tabe akan kita bermasalah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Bu, aga makanjai sempajanna? Nacinampe ladde'ni ijama. Cuma sayangnya, jamaah dimuliakan oleh Allah, sempajang, Pak Bu, cinampe sempajang 5 bawang menni diselesaikan, na maderri maddareke tau. Engka lalo de naddareke, engka lalo de najama. Iya, jamaah dimuliakan, sempajangnge, Pak, Bu, 5 bawang menni, engka to massempajang cidi lalo menni, mappitto tomi. Engka jamaah dimuliakan Allah. Apalagi ko bolana massempajang, cia ketinggalan sinetron, massempajang nonton to. Apalagi apa sejarah di televisi, Allahu Akbar. De nasala alena massempajang. Talinga tu massempajang, sukus. Allah. Kalau di dunia kita belum mampu andalkan sholat kita untuk menyelesaikan masalah, kira-kira bagaimana di akhirat kelak nanti sholat bisa menolong kita? Sedangkan okko lino de'pa nayakin sempajatta untuk menolong kita dalam permasalahan kita, kira-kira bagaimana nanti di akhirat kelak nanti, nulle mukkaro sempajatta mewaiki, jamaah dimuliakan oleh Allah. Cinampa ladde sempajangnge, tette gare pai. Iyaro mancaji to masalah makkokkoe, iyaro sempajangnge, Pak, Bu, manessa sempajangnge iyanaro melo panyameng-nyameng ri sesena munrinna Puang Allah Ta'ala, tapi melo cida-cida tau. Melomi pacinampai. Manessa sempajang passalamaki, sempajang panyameng-nyamengki, tapi melomi nacida-cida tau. Dagi buktina, mettengangi menonton sinetron, natajingi promosi, natajingi promosi. Sekalina promosi, nasorongi remona. Nah, engkai remona e, nasaba promosi moi, melo kalo majenne, nappa massempajang cinampe. Tappa cinampe metto napau. De gare tau, Pak. De mana gara-gara luangka wettunna makkeda, "We, aja dolo nonton tu, melo kalo mangolo ku Puang Allah Ta'ala, massempajang patenna nyanyi tu nasaba adarana." De jaji, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ale remoina ite gare kata-katana. Ale remoina nasaba promosi, ulo majenne nappa massempajang pacinampe metto mi napau. Yundangi lo majeppu tama ko bottingnge, alhamdulillah. Nappi tette 9 engka memeng ni tudang fangaji, fangaji, fangaju. Sekedar. Alhamdulillah, engka alasanna tama loroe daripada jama sempajangnge. Ustaz, anu Ustaz, nasaba makkunrai moki je, wedding moko boleh lebbi malebbi gare ko boleh Ustaz. Iko bawa je. Lalu wettu pada dimuliakan sitengana 3, nappi melo lisu massempajang loro. Sisenna de'pa nassu pole ko terowongangnge, irite ko punnana acara. Weh, Pung Haji, Pung Haji, melo kali lisu yolo massempajang, na de'pa massempajang, weh, Pung Haji, melo ditonjokka, weh, ini manitaja lo mapparola, mompo asombongenna kan. Weh, iya, goro nanda, karo paling bisa lagi ada nanda. Apa saja ko. Engka to itu to makkoro. Nappi lalo ko yolo bolana to yolo di masaki, leppakki menu, leppak tongeng. Degaga tenna tawe, degaga leppana, degaga leppak tongeng. Yo di masaki ni. Makkoro ko maji kilo mega, ada kalau sempajang na. Ini itu tadi. Biasa itu kere. Kurang siaga, kalau kurang cidi pakanna. Kurang cidi. Eloni wasiat, pada engkaki, senna lettuki, lima mi kurang. Dan seterusnya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya, sisenna, aga naseng lettu itu massempajang. Ini menitaji pada ilona, ulama kiai massempajang cinam. Tanpa cinampa mi. Sempajang ijama tolino, iyanaro panyameng-nyameng ki ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro luar biasa yang dibawa diceritakan mengalir dengan air-air susu, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, di mana kenikmatan di surga. Ini panyameng-nyameng ki sempajatta. Tania Puang Allah Ta'ala bawa panyameng-nyameng ki, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, dengan asyiknya kita tidur, tidak mau melaksanakan ibadah. Tidak, Pak. Iya. Riona Puang Allah Ta'ala pattamaki kulanna suruga, tentu usaha kita di dunia, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Pakkukkuanni, ye, silakan takkarisongi, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya mau mengatakan seperti ini, mudah-mudahan ada bukan kabar aja, Pak, kalau terliwat. Saya mau mengatakan seperti ini, mohon maaf sekali, Pak, ya. Saya mau mengatakan seperti ini. De'gaga sempajang tapunnai, de'gaga asalamakeng tapunnai ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, iya de' tassempajang, dan pernah kabar aja, Pak. De'gaga sempajang tapunnai ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ko de' tassempajang. De'gaga asalamakeng tapunnai ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ko de' tassempajang. Ma, kamu jangan sampai kita makkeda, "Weh, niga si jero mo ustaz si makkeda tette batena mabbicara." De' na makkeda kasi, Pak, ini kia mainga. terjadi perubahan. Iya ko idi Pak Bu, namo Ustaz Ramdan ni kasi pole Tanru Tedong dakwaiki, iya ko melo mokki mainga makkeda Allah, katoma pale tella paccalla sempurna. Magi de ko sempajang engka anakku, magi de ko sempajang engka eppoku, insya Allah wedding jaji, makkomi ro niatta, natombongi Puang Allah Ta'ala malaika, engkere, kaniro niatta ro, areni cedde acenningang ati. Nawerengngi, tapi ikkaki mammulang-mulang tu nawerekki Puang Allah Ta'ala acenningang ati jama perintana Puang Allah Ta'ala, purani macenning-cenning atitta, narekki Puang Allah Ta'ala, makkeda situ Puang Allah Ta'ala, malaika, malaika, tes-tes gare, deto na mentang-mentang turuku miro. Tes-tes coba musibah. Yarengngi musibah matu misalna anakna, atau yarengngi lasa. Wah, maderri. Iya ko makessing sabbara'na tauwe mental tongeng, aga naseng tauwe, kasi, sukkuru karo, ne, malasa makkukkuangngi, wedding jaji nasaku mancaji barakka, dengerra karo Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko mental keruku, mereka rio, aga naseng tauwe, riolo wettunna de nengka sempajang de nengka malasa. Riolo wettunna massempajang ka, ko mana ko massempajang ka, ko malasa ka, paja siseng ka. Iya, iya, iya. Ayo sempajang ka. Padahal dapat ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami dimuliakan oleh Allah. Makanya sempajang, cinampe, Bapak Bu. Cinampe, jangan sampai masessekali di semuanya Allah Ta'ala. Engka diceritakan dalam Al-Quran, Pak, ada orang yang berteriak, masessa, gora mabbetta langi, melo messu ku aluwa lino makkamala soleh. Na iyakiya sayang seribu sayang, okkoni awana kuburu'e. Okkoni awana kuburu'e gora. Jaji itu to mabela pole ku agamana Puang Allah Ta'ala, onro takkalupana tu, Pak, namo okko kuburu'e takkalupa to. Nasaba okko lino, ko nagora-gora, okko awana kuburu'e. Bayangkan mate no, pura ko mate, icemme no, pura no icemme iwalung no, kuburannya tellu lampa makkunrai lima lampa menre. Pura iwalung, isumpajangi no, pura isumpajangi, aga si, ibawa melo ko kuburu'e, ipanonnoi ko callurina kuburu'e, nappa itutu pepeng, itutu tanah, nappa isemmengi siase'na, nappa itutu batu nisan. De'ni namengngi to makkuangngi gora-gora bawammi. Gora mabbetta langi ko yolona Puang Allah Ta'ala, wettunna ittita paccallae. Gorani, imamta sering baca setiap malam Jumat. Aga nagora? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Patina pura mabbetta langi ko yolona Puang Allah Ta'ala. Rabbana, he Puang, absarna, mita tongenni Puang, engka pale ritella paccalla ore to massempajang. Wa sami'na, wengka to, wengkalinga tongenni Puang, engka to pale ritella paccalla Puang, ore to massempajang. Padahal riolo tuli wangkalinga mo, Ustaz Ramdan maccarama engka ko kampokku kolong pulla, lau pabbelle lalo mi kasi Puang. Wangkalinga lalo mi makkokkoe ko bolae, nasaba de melo lao wangkalinga mi ko bolae, nasaba pada-pada muaseng ko bolae ko masigi, niga makkeda. De pada. Naulle engka kapang makkokkoe macawa-cawa ko bolana maringkalinga, Pak Bu. Sadar mo tettu-tettuang ulunna, okko mi bolana, lao ko maseng ko masigi. Iya ko okko masigi nonno mabbagi-bagi barakka malaika'e. Nabagi-bagi manekki barakka takkiri-kiritta tabawa lisu. Iye, iyaro barakka ero wedding tabawa lisu, naundang siki paimeng lisu ko masigi. Karo kapang makkokkoe nengkali, kapang dokter kapang makkokkoe ko bolana, tettu-tettuang ulunna, cocok ladde misi-misi. Tapi okko mi bolana. Jadi muliakan oleh Allah, cawa-cawa kapang mangkalingaki makkokkoe. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gora mabbetta langi. Rabbana, Puang, absarna, wita tongenni Puang, katoma pale ritella paccalla pale to massempajang. Wa sami'na, wengkalinga tongenni Puang, katoma pale ritella paccalla pale to massempajang. Magani? Nagorasi, farji'na, palesika kasi Puang. De ibati-bati Puang Allah Ta'ala. Gorasi, farji'na, palesuka kasi Puang. De ibati-bati Puang Allah Ta'ala. Gorasi, farji'na ya Allah, gora mabbetta langi sampai-sampai Pak Bu dikisahkan orang yang berteriak, dia meminta Iya ko ipajaki lisu paimeng, tette'i de nassempajang. Onrong tongkonna jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini, Pak, kan, ipau kan tidak mungkin terjadi bukan kemarin dan lisu yang dimuliakan oleh Allah. Yang ada itu biasanya mata suri daripada ilmu ada tuo paimeng. Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi kalau yawana kuburu'e, maka korangi, aga ada kurang kuburu'e, korangi kuburu'e jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka tongeng pada pertama kuat takwa, korangi kotoe, maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Eppa sipa'ku iya, eppa sipa'ku iya rupa tau, iya tona mapettang, iya tona mapella, iya tona mapengnge, iya tona macike. Ayo hafal bersama. Mapettang, mapella, mapengnge, macike. Satu, dua, tiga. Mapettang, mapella, mapengnge, macike. Hebat, Pak. Iyaro naparello, iya tona mapettang, iya tona macike, iya tona mapengnge, iya tona, pokoknya yang mana kita dimuliakan oleh Allah. Tapi penyesalan, ye, farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Elo nakasi makkamala soleh, nasaba mateppe ladde na makkokkoe. Tapi tanranna, Pak, kuburu mani onroi dan penyesalan itu de nagaga buah-buahna penyesalannya ketika di dalam kubur kita menyesal. Malangkah bahagianya kita, Pak. Alangkah bahagianya kita. Kutuli taurusi Puang Allah Ta'ala sempajangngi, taurusi sempajangngi. Iye, de'to nacangi Puang Allah Ta'ala sappa warang-parangngi, sappa moki warang-parang, sappa moki tanrei pangka jabatan, iya nacacca agamana, ko sibuni sappa warang-parang, namo massempajangngi de'to na ipegau'i. Hikmah yang terakhir, tabe jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jika selama ini dalam hidupta sering menyakiti perasaan orang tua kita, tolong pada kesempatan ini, tolong minta maaf dan ampun kepada mereka. Iya. Engka kasi bilang tomatoanna koe? Engka. Engka. Iya to sibilang itu tomatoanna, Pak, wallau nasaba macinno ko ini. Tolong, iya ko de tolle lisu-lisu mite tomatoatta, mammau limanna, kita minta maaf kepada dia, tolong cium keningnya, tolong, iye, saya sampaikan ki, ko sibilangki pada tomatoatta, tatelpon-telpon mui, tatelpon-telpon mui tomatoatta kasi. Nasaba natajeng itu tomatoatta, tania to aga-aga natajeng ku idi, iya ko nangkalingi karebata itu ritella tomatoa, Pak, Bu, massauni nyawana. Indo, sia-sia mukki ga, Indo? Manyameng-nyameng mukki ga, Indo? Tabe, Indo, makkoe, weh, liwa itu pappeneddinna bahagia tomatoatta yang dimuliakan oleh Allah. Tapi tassiura de na tatelpon-telponni, pada ri makkeda ri Indo tama, di kasi anakku, nallupai karo apa de na tatelpon-telpon ka. Tabe, Pak, magi wappaseng, de na cede makkokkoe anana. Iya ko purai ipahodding ananae nasogi, de na cede makkokkoe anana, namu tomatoanna nafakatuna tu. Ko malopponi bolana ananae, tomatoanna bangka-bangka bolana, maderri benena napancaji ratu ilalenna bolae, indo'na napancaji pembantu. Tabe, maega tau makkokkoe lebbi napakalebbi tau laingnge dibanding tomatoanna sendiri. Iye, mentang-mentang tau laingnge mega waramparanna, depa naissuro najamai, alena lalona mellau jama-jamanna. Tomatoanna, de'gaga agaganna mafeddi tomatoanna, naiyakiya cappu saddanna gora-gora, na de nabati-batingi passuroanna tomatoanna. Tabe jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyamitu namanyameng seddi pappeneddinta ko tuo maneng mufi. Iye. Iyamitu namanyameng seddi pappeneddinta ko tuo maneng mufi tomatoatta. Iye. Naiyakiya terkadang iya pada terasa yo kita merasa kehilangan, iya ko de gaga. Padahal ri wettunna tuo mufi de nakai perhatikan. Iye, jarangki mangau limanna, jarangki pakalebbi. Sisenna mate baja sangadie, jadi wala de sesse kalewe. Riolo mai tu nasuroka kasi massempajang, magi na de ni massempajang wettuero. Melo memang ka riolo napabbene, magi ni pabbene. Bukan magi jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe jamaah dimuliakan oleh Allah. Sisala tu kamu fi tomatoatta na de gaga. Kenro sisalana, apalagi kalau hari-hari lebaran. Ah, tania pato. Iya ko to malleppe, Pak, lisuki biasana ko to mono mofi, lisuki pole ko masjid, malleppe, subhanallah. Ifatudang ambo'ta yaseng kadera, ifatudang indo'ta yaseng kadera, sininna ana'na, iye, mabbarisi mencium tangan orang tua, dempengakka maraja ambo, dempengakka maraja indo, pura kamma upanasengka. Iye, makkokkoe ri wettunna de' gaga tomatoatta. Kalau salah satu di antaranya mereka tidak ada, pasti akan ada yang kurang. Lesuki pole malleppe, manreki burasa. Namo sedding maga nyamenna burasa itanre. Ko de'ni gaga ri matuatta, sideppetta dampingi, Pak, seakan ada yang kurang. De'na cedde botting makkokkoe rijokkai, Pak, Bu. Salah satu bapaknya sudah tidak ada lagi, atau keduanya, Pak, ibu dan bapaknya sudah tidak ada lagi. Makkutana, makkeda, baja sangadie, Ndi. Iye, pura kamma ko botting, tolong aja wallupai risona kedua pajajiammu. Wah, terri, manengka gora, gora. Allah, ternyata, Pak, Bu, iye, ternyata de' gaga tomatoanna kasi jamaah. Alangkai, kenapa, Pak, Bu? Ada salah satu pengantin terbaik, terbilang, iyaro gare terbilang, dia dimuliakan oleh Allah. Nasaba ku nabottingka, sideppe, udah de' gaga indo nennia ambokku, bahagia ka. Makkuniro jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya ketika kamu hargai, hargai, aja mupasiangka engkai waramparangngi na tomatoammu. Melo minreng tomatoammu, melo minreng, iye, 300.000. Aja mupodangi tomatoammu, kada, "Tadi Allah podang beneku," aja. Ya apa dah? 300 egana to nyameng-nyamenna narekko nyameng-nyameng, termasuk wae susunna indo'mu. Sitetti de mulle mpanai, namo engkau bawa deh ke tanah suci Mekah, engkau tidak mampu, jamaah dimuliakan. Sitetti wae susunna indo'ta, tidak akan pernah mampu, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak, makanya, Bu, hargai dia. Wedding jaji lebbi sogiki na tomatoatta. Wedding jaji mega waramparatta na tomatoatta. Tapi seddi de tolle cau tomatoatta. Aga parellu doanna tomatoatta lao ri anakna, tania pato ega, Pak. Iye, tania pato ega. Tengngerang moga, Bu. Tengngerang moga, Pak. Ri wettutta riolo beccu, malasaki. Ri wettutta malasa mapella laddekki, gangkatta terri-terri, naoki pella. Pusingni tomatoatta, pura napainung pabbura, tette'ki mapella. Ibu gendong kita, de'to melo tette'ki borang. Iye, ibu mengayun kita, nakelo-kelongekki, tette'ki, de'to borangki matteru je. Iye, de' je rissengi siselle-selle ambo'ta sibawa indo'ta, nene'ta, kasi beppa na de'to melo. Terkadang kan malleruang kasi tomatoa. Aga nalleruang indo'ta, kasi Puang, malasa ladde makkokkoe kasi anakku, Puang. Taro iya passellena, iya bawang kan palasai kasi Puang. Taro anakku madising. Itu pasti doa orang tua. De' gaga perru-perruna tomatoa itu, ko de' nalleruang makkoro, jamaah dimuliakan oleh Allah. Betul atau tidak, Pak? Betul atau tidak, Bu? Tette itu parelluanna tomatoa itu semua. De' ulle mita malasa anakku, biarkan anakku sembuh, palecce lasana ko iya kesembuhan. Itu adalah doa terhebat orang tua. Tapi masih ada doa orang tua yang terhebat. Agi rupa, engka riolo, tau melo memmana, tidak mampu melahirkan normal, dilarikan ke rumah sakit. Di rumah sakit diperiksa, aga naseng dottoro'e, "Pak, Bu, harus ada korban satu. Ko tuoi indo'na musti mate anakna. Ko tuoi anakna musti mate indo'na." Aga, ye, nengkalingi ro masiro to mattappu'e, nagettengi dottoro'e, aga naseng, "Dokter, kalau itu harus terjadi, dokter, biarkan saya yang meninggal, kasih hidupki kasihan anakku." Baik. De'na kala-kala tanre angke'na parelluanna tomatoatta, jamaah dimuliakan oleh Allah. Seddi tomatoa mampu merawat orang tuanya, seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10, tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu. Aga, jamaah dimuliakan oleh Allah. Apalagi kepada sibukni anak-anak itu jama-jamanna, sibukni anak-anak itu waramparanna, terkadang tidak ada waktu untuk orang tua. Bahkan jamaah dimuliakan oleh Allah, nagiling mani bawang tomatoanna, seakan-akan tomatoanna merasa terganggu dalam keluarganya. Iko na mala indo, iko na mala indo, sibuk ka iya, iko na mala ambo, de' gaga na mala ambo. Akhirnya dibawalah ibu dan bapaknya di panti jompo, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak doraka, semoga anak madorakai tomatoanna, makkalecca na maruntung, makkatenni na marunrung, de' naulle mita parumpaja lino akhirat, jamaah dimuliakan oleh Allah. Baunna suruga de' naulle mammaui, apalagi untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jamaah dimuliakan oleh Allah, semuanya bisa terjadi karena doa orang tua kita. Mohon maaf, presiden bisa jadi presiden itu karena doa orang tuanya. Gubernur bisa jadi gubernur bukan karena kepintarannya, doa orang tuanya. Tapi termasuk saya, Pak Bu, yang alhamdulillah setiap hari, setiap malam keliling dengan agenda ceramah. Alhamdulillah, bukan karena apa saya, Pak Bu, itu karena salah satu Karena dia adalah doa orang tua saya yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tahajudna ri wettunna moto purana massempajang lao doangka. Kasi Puang, ye, arengnga pappaleng lao pada itu adalah doa orang tua kami yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa terkecuali, tapakessingi tudangta, tapakessingi angolotta, kita berzikir karena ada tadi permintaannya, kita berzikir kepada Allah. Setelah berzikir, kita memohon ampun-ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga tahun baru Hijriah ini 1442 Hijriah, insya Allah, Allah jadikan kita semua tambah semangat. Amin. Allah jadikan mengangkat penyakit kita yang punya penyakit. Amin. Allah mudahkan segala urusan dan masalah kita, termasuk hutang piutang kita. Amin. Allah angkat segala penyakit dan apapun itu dan masalah dalam tubuh kita, insya Allah. Amin. Mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tanpa terkecuali, Pak, kita berzikir dan bermunajat kepada Allah. Termasuk tadi kita doakan orang tua kita pada malam ini. Yang mungkin masih ada orang tuanya kita doakan, semoga dipanjangkan umurnya sepanjang iman Islamnya. Tapi yang sudah tidak ada orang tuanya atau salah satu di antaranya, tolong ketika nanti kita berdoa, kita sampaikan kepada Allah dengan hati yang paling dalam. Passalama kasi, Puang, kasi, Puang. Ya, berikanlah wangi-wangian di dalam surga. Kita berzikir sebentar, tidak usah terlalu lama, Pak, karena sudah agak larut malam, insya Allah. أستغفر الله العظيم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Salawatullah alaika. Mari, Bapak Ibu, tanpa terkecuali kita mengangkat tangan kita dengan hati yang paling khusyuk, hati kita yang paling dalam. Kita berdoa kepada Allah. Tolong yang ada pangkat jabatannya, yang ada hartanya, silakan pindahkan dulu. Sama-sama kita menghadap kepada Allah dengan hati yang paling khusyuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami bersyukur atas nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Tuntun hati kami, jangan bolak-balikkan hati kami untuk terus taat kepada Engkau, ya Allah. Ya Allah, sampaikan salam kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tercinta. Kami semua umatnya rindu, ya Allah. Kami semua umatnya rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang kami tidak pernah bertemu dengan beliau, ya Allah. Kami tidak pernah bertemu langsung dengan beliau, ya Allah. Tapi rindu hati kami umatnya ingin bertemu Rasulullah. Pertemukan kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, di dalam surga-Mu kelak nanti. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pada malam ini, ya Allah, Engkau saksikan kami duduk tersimpu di hadapan-Mu, ya Allah. Mengangkat tangan kami bersama seluruh jamaah kami, kerabat kami, untuk memohon ampun atas dosa-dosa yang pernah kami lakukan terhadap-Mu dan meminta kemuliaan 1 Muharram, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami sadar, ya Allah, kami banyak dosa. Kami malu, kami mengangkat tangan kami berdoa karena kami berlumuran kemaksiatan yang pernah kami lakukan. Seakan tidak pantas kami meminta kepada-Mu dengan dosa yang pernah kami lakukan. Karena tidak pantas kami rasakan kami mengangkat tangan kami meminta kepada-Mu dengan ibadah yang hanya sedikit kami panjatkan kepada-Mu, ya Allah. Namun kami sadar, di mana lagi kami tempat meminta dan memohon andai kata bukan karena rahmat dan kasih sayang-Mu. Ya Allah, jadikan tahun baru Islam kali ini, ya Allah, 1442 Hijriah, ya Allah, sebagai tahun baru yang membawa kami untuk hijrah ke arah yang lebih baik lagi, ya Allah. Dari yang sering susah sholat, akhirnya kami rajin melaksanakan sholat. Dari susah berjamaah, akhirnya kami rajin berjamaah. Dari kesombongan, akhirnya kami selalu bersifat lemah lembut terhadap saudara-saudara kami. Ya Allah, ya Rabb, tuntun hati kami, ya Allah, untuk selalu sujud dan taat kepada-Mu dan bersyukur atas yang Kau berikan kepada kami. Dan jauhkan sifat kesombongan, dengki, dan iri hati di dalam hati kami. Allahumma ya Allah, matikan kami semua dalam keadaan Islam, ya Allah. Matikan kami semua dalam keadaan kami mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Matikan semua kami, ya Allah, dalam keadaan beriman kepada-Mu, ya Allah. Jangan Engkau matikan kami ketika kami melakukan dosa dan kemungkaran, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami besar seperti ini itu karena perjuangan orang tua kami tercinta. Maafkan kami, ya Allah, jika sekiranya kami pernah menyakiti perasaan orang tua kami, ya Allah. Maafkan Luaskan kuburnya, ya Allah. Terima segala amal ibadahnya, ya Allah. Ampunkan dosa-dosanya, ya Allah. Ampunkan dosa-dosanya. Jangan Engkau siksa di dalam kubur, karena dia sudah sangat tersiksa mengandung, melahirkan, dan membesarkan kami dan bertanggung jawab terhadap kami. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, bahagiakan orang tua kami tercinta, ya Allah. Perkenankan beliau masuk ke dalam surga-Mu kelak nanti, ya Allah. Allahumma ya Allah, jika di antara kami, ya Allah, ada yang sedang sakit, hikmah tahun baru ini, ya Allah, sembuhkan dan angkat penyakitnya, ya Allah. Ya Allah, jangan sampai di antara kami ada yang punya masalah, masalah hutang piutang, masalah ekonomi, masalah keluarganya, maka bantu saudara-saudara kami untuk keluar. Allahumma ya Allah, jangan sampai di antara kami ada yang belum terbuka jodohnya, ya Allah, maka bukakan jodohnya, ya Allah. Ya Allah, jangan sampai di antara kami ada yang sudah lama menikah lantas belum punya anak keturunan, ya Allah, di dalam rahimnya. Maka anugerahkan di dalam rahimnya anak keturunan, ya Allah. Ya Allah, jangan sampai di antara kami ada yang sedang hamil istrinya, keluarganya, ya Allah. Maka bantu dia, ya Allah. Mudahkan dia, ya Allah, untuk melahirkannya menjadi anak penghafal Al-Quran kelak, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon maaf apa yang kami sampaikan. Semoga Allah jadikan pertemuan kita kali ini sebagai pertemuan yang rahmat di sisi Allah, dan jadikan perpisahan kita kelak nanti, insya Allah, sebagai perpisahan, dan jadikan momentum Muharram ini untuk kita berhijrah ke arah lebih baik, insya Allah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi yang sempat disampaikan oleh Bapak Al Ustaz Ramdhani Ambo Tuo, S.Pd. Semoga kita dapat memperoleh hikmah dan dapat melaksanakan apa yang sudah disampaikan oleh Bapak Al Ustaz tadi. Begitu juga, semoga doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dan kepada Bapak Al Ustaz Ramdhani Ambo Tuo, S.Pd.I., kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, rangkaian acara pada kesempatan ini telah selesai. Maka dari itu, marilah kita tutup acara ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam membawakan acara terdapat kekeliruan dan